Tu zingkâl Pathian in hun pha, hun nuam ei siam piak a, Pu Rex Paboi in Pathian thu a holimna nei ding ah request ei bawlna dungzui in tu zingkâl hun ah hin Pathian thu chawmcha holimna nei dingin kisingsa i tin u. Pathian in ei hepi a, Pathian mapuinate i chang zing a, ziak ah chun Pathian kiang in kipâk thu i vak gen masa hi'n lang. Tu zingkâl hun ah Pathian thu i vak ngaitua khawm ding uh ka doi chu ahile, Johan pakhatna, Johan lekhabu pakhatna, bung 3-na thu hi, bung 3-na, châng 1 ah kipat in châng 3-na chan Pathian thu ngaithai tiu. Pathian thu ngaitha tai tiu. Ngai tiam un, Pa'n ei hepina ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi a nasana lawm lawm e. Zia gual ding chu i hi him uh ahi. Ama chu khawvel in a hetlo ziakin eihaw le ei helo ahiu. Doitakte haw, tu'hin chu Pathian chate i hi tau hi. Bang gual ah i um ding uh vang a kilang nai puai. Ama chu a hung kilat phat le ama chu ahina gual tak in mu tai tiu in, ama gual in um ding i hiu ti vang i hiu hi. Kuale zia kinepna nei taphot chu ama a thiangtho gual in a kisuthiangtho sek ui. Pathian thu i simnau ah hin, Pathian hepina ziak ah Pathian cha sak ah i umnau thu le tunung ah gingtute haw bang gual ah um ding i hiu em, a la tu hi bang gual dinmun ah ding i hiu em, um i hiu em ti haw ei vak simdok a. Ahi pen, tu zingkâl hun a i chiapi ding uh leh i thupi pen uh chu Pathian cha sak ah um ti hi ahi. Tuni hun ah hin a poimaw ma ma chu Pathian cha bang ziak ah sak ah um i hiu em ti hi ngaitua masak hi a poimaw a. Thil khat i bawl a, thil khat i ngaitua chun a ziak a um a, i doi ziak a hem, ahiloleh bang a hem, a tui ziak a hem in thil bang i ne nuam a, zia gual chun Pathian in le ei uh migilote, mitinglote haw ei hepi a, zia chun a chapa lopi tak mai, min lopi tak mai ei putsak hi bang ziak hem i ti a chun, Pathian hepina hau, Pathian hepina ziak ahi ti hi tu zingkâl hun ah hin a thak tak mai in i tâklang nuam a. Ziak ah chun mi i hepi ahi chun thil khat i pia, ahiloleh thil khat i bawlpiak a, zia gual ah chun Pathian in le ei hepi ma ma ziakin min lak lak ah min lopi leh min doi um tak mai ama cha in ei vua ta ahi ti hi tu zingkâl hun ah hin i gen lang nuam a. Ziak ah chun min neilote, Pathian ah kipat a vâk mang tate, mangthai tate haw Pathian in ei hepi ma ma ziakin a cha ah ei hung sak tâk hi bang gual a lopi ahi tam ti hi a thak tak mai ngaitua dingin poimaw ka sa. Zia chun Pathian hepina ngaisak lo leh Pathian hepina ngainêp ah um khâk ding hi thil tizat um tak mai leh thil lau um tak mai ti hi zia hin a kilang a. Zia chun dan ah i vak gen tâk gual khan mihing in le kuahem khat i ngai a, ahiloleh nungak khat i ngai a, ahiloleh kuahem i lawipa khat i ngai ahi chun i kipawlpi a, ahiloleh thil bang hem khat i pia, a nêk ding a hem, a doi thei hem khat i pia, ahiloleh nungak chule numei chule i ngai ah, Pathian in numei leh pasal kichêng ding a siamna kawng ah kilungsiatna hi mihing in a koi a. Zia kilungsiatna kipat chun numeite chule i zi dingin i la, i in in i puilut a, zia chun inchên lo chên siam in insung khat i dinpi sek ahi. Zia gual chun Pathian in le eimau haw hi migilo leh mangthai tate, hepi tâk lo tate haw ei hepi ma ma ziakin a chapa in ei hung siam a, a cha in ei hung vua a, min lopi tak mai ei pia. Zia min, zia chu bang ziak ah ei piak a hem ei ti chun, numei khat i hepi ah, i in ah i puilut ah, cha leh nau i neipi a, inchên lo chênte haw i siampi gual chun, ama'n le ama tawh kipawl dingin, ama tawh umkhawm dingin, ama doi gual bawl dingin, ama Pathian chun a cha in ei hung sak ta ahi. Cha kiti chun pa doi gual a bawl sek ahi ti hi i he thei u. Ziak ah chun tuni hun ah hin le Pathian in a cha ding ah ei hung sak hi min lopi tak mai leh min chungnung min doi um tak mai ei piak hi, ama doi gual i bawlna ding leh, ama i chawihoina ding leh, ama i chawihoina ding le, ama â ding ah hinkhua i mat dikna ding ah chun a cha in ei hung sak ta ahi. Tulai ah mihingte i vangphatna chu bang hem i ti ahi chun, khawvel ah mihing in milian milal cha hi bang i nuam a, i doi tel pen pente lak ah pakhat ahi. Min lopi tak mai, Prime Minister cha hem, ahiloleh Chief Minister pa chapa hem, MLA minister pa chapa chanu hem bang chu mihing duthusam ah chun duthusam um tak mai leh doi um tak mai ahi. Zia gual ah chun, zia sâng ah lopi zaw leh hoi zaw leh pha zaw chu Lalpa'n min lopi tak mai, Pathiante Pathian, Lalte Lal, ama cha ding ah ei hung sak tâk le, a min, i min ding uh ei hung piak tâk ziak ah hin, tuni hun ah hin i kipâk ua, kipâk lo thei i hi puau ti hi i gen nuam ahi. Pathian hepina hi ngaisak lo ah i um khâk ding hi thil tiat um ma ma ahi. Ziak ah chun, Pathian lekhabu i simnau ah khan, Pathian cha sak ah i umnau ah kipat ah hin, tulai ah gingtute i ti diam, Khristiante'n paukam i mat uh hile neu kha hi ka gen nuam a. Keima ngaituana ah chun, a kilawm pua de aw ti bang hi ka ngaituana'n a um a. Ziak ah chun zia Pathian cha sak ah i umnau ah kipat ah, Pathian cha hinau lopina i chan ua kipat ah hin, zia paukam i mat ding danteu haw le vak gen leu hin ti hi ka ut a. Tulai thugentu khenkhatte haw'n, Lalpa, keima la suak ti bang, Pathian suak, ahiloleh i pauchapnate vel ah le Lalpa la suak ti in paukam bang hi i mang sek a. Zia hi keima ngaituana chun pha hi ka sa pua. A ziak chu Pathian in ei hepi ma ma ziakin a chapa, a cha dingin, cha doi um tak cha hina appointment ei piak tâk nung ah hin, Pathian suak kihi ngailo ahi ti hi kei ka gen nuam a. Pathian suak, suak kiti hi a pu thunuai ah um, genthei tak mai ah, haksa tak mai ah, thununna nuai um ahi ziakin, suak dinmun kiti hi Israelte kha Aigupta gam ah um lai uh khan suak leh sal in a um u, genthei tak mai in hinkhua a mang u. Zia chun a Pathian uh Aigupta gam ah, Aigupta mite kipat ah puidoktu Lalpa van Pathian kha a ko u. Zia chun Pathian in a dotnateu, a konateu kha ngaithâk piak sek a. Zia chun a puidok a, suak leh sal ahinau kipat in a hi dam a, a hi hausa, a gam sung nuam tak in a chêng ahi. Zia gual chun eimau tuni hun ah Khristian gingtu kitite haw hileng, Pathian suak i hi ta pua a, Pathian ah kipat ah zalenna, Pathian nuam tak mai ah, kipâk tak mai ah Pathian hote, Pathian ho thei dingte Pathian ei siam ziak ah chun, suak hi zalo in Pathian cha hinau, zalen la hi tau ei tina kha zia hin a pawtdok a, zia hin a kilang ahi ti hi i gen nuam a. Ziak ah chun Pathian chate chu zalen tak ah, Pathian eimau nop dan dan leh eimau phasak dan i ti diam, Pathian doi gual ah Pathian ho thei ding ah chun zalenna i chang tau a. Nidang lai ah Pathian cha sak ah i um ma ua, gilo mangthai i um lai uh khan, Pathian het le i hi pua a, zia chun min le i nei pua a. Himaleh Pathian in mangthai, min neilote kha min lopi tak mai leh min thupi tak mai ei putsak a, zia min chu ama'n ei pia, Pathian cha hina appointment ei pe ta. Zia dungzui ah chun eimau haw hi tuni hun ah hin Pathian hi a cha ah ei hung sak pa hi lopi tak mai ah i chawihoi u, ahilole zalen tak mai ah Pathian chu ho theina, chibai bûk theina i nei tau hi, ti hi i vak gen nuam a. Ziak ah chun Pathian suak ti hi mang talo in, Pathian cha i hinau hi kihechian leu hin ti hi a doi um ma ma zing a. Suak i hi ah, suak i hina i kihet ding ahi chun, suak dinmun kha dinmun genthei um tak mai leh haksa tak mai ahi ti kha i hetdok uh a doi um a. Cha kiti chun a pa doi gual a bawl a, a pa kipâkna a bawl a, a pa tawh lungkigual tak in hinkhua a mang khawm thei ua, a chêng khawm thei uh ahi ti hi i vak gen nuam hi hen lang. Zia ban ah chun Khristian gingtute haw'n paukam mat lo ding ah i ti diam, ka doi kit khat chu, mi tamtak keima hetna dan ah chun, i pauchapnateu a hem, ahilo i thugennateu ah hin, Lalpa, ka kochuamte ti in, pauchapnate ahilole paukam bang hi mat a um sek a. Zia hi ka ngaitua chun keima mimal chun ka la ngaikhawk ma ma sek a. Lalpa Jesu Khrista'n Peter kiang ah khan, Zia suangpi chung ah hin ka kochuam lem ding ka hi, lem ing ka, a ti a la gen a. Kochuam neitu chu Pathian ahi ti hi a kichian ma ma ziang a. Zia chun tuni hun ah Khristian gingtute haw hin Pathian kochuam hi eimau â gual ah ngai ah, kochuam mite haw hi Pathian â ahi lam helo ah, ka kochuam mite, ka kochuamte ti ah paukam i mat uh hile, zia hile Khristian hinkhua, gingtu hinkhua i matnau ah hin poimaw ngaikhawk um ka sa ma ma ziang a. Ziak ah chun kochuam neitu chu Lalpa van Pathian ahi. Lalpa, la kochuamte, Lalpa, la mite, la mipite ti in, Pathian kiang ah hin address i ti diam, Pathian kiang in bawl leu hin ti hi ka doi ma ma ziang a. Zia chun zia i paukam i vak mat dante haw a dik leh a diklona kipat ah chun hukdam i hina leh hilona le bangchuam hi diak diam ti a mi tamtak in a ngai mai thei, a leh nil le i nil nuam mai thei. Hilele Khristian gingtu i hina hin Pathian thu Bible tawh kituak ah hin paukam hile mat poimaw ka sak ziakin, zia hi ka ngaikhawk ma ma ziak a. Zia chun tuni hun ah hin gingtute haw'n i pauchapnate a hem, ahilo i thugennate a hem ah hin, Lalpa, ka kochuamte, ka kochuam mipite i ti sâng ua hin, la kochuam mite ti leu hin ti hi doi um ka sa ma ma ziang a. A ziak chu bang ziak hem i ti leh, Solomon, Leng Solomon kha i he ua, Leng Solomon kha Pathian in Israel mite, mipi zosiate chung ah leng dingin a siam a, sathau a nusak a. Zia dungzui ah chun, Leng Solomon in Israel mite a puihuai lai ah khan a pauchapna kha bang hem i ti ah i vak ngaitua ai chun, Lalpa, la mipi Israel, la mipi zia zat zozai hi a sia leh a pha ka khenthiam theina dingin chitna, hetthiamna ei pia'n, ti in a pauchap ahi kha. Tuni hun ah hinle eimau haw hile gingtute haw Pathian thugente hita hen lang, ahiloleh pauchapna i neinau ah hin, Lalpa, ka mipite, ahiloleh ka kochuamte i ti sâng ua hin, Solomon in la mipi zia zat zozai hi a sia leh a pha ka khenthiam theina dingin chitna ei pia'n, a ti ahi kha. Zia dungzui ah chun eimau haw hinle Pathian kochuam, Pathian kochuam i hi danteu leh eimau hi a kochuamte i hi dan hi hekhen in, hechian in, zia hi a genthaw inle gen dik leu hin, gen dik leu hin uh ti hi doi um ka sa ma ma ziang a. Ziak ah chun Pathian kochuam nang kei i hina kiton ah hin, nang kha a kochuam, nang leh kei hi a kochuam neitu i hi pua. Pathian a kochuam neitu kha address in, zia chun Pathian kiang khan lopina, chawihoina pe leu hin ti hi doi um ma ma ziang a. Zia chun nangma'n, nang leh kei in i pauchapna ah hin, ei kha a neitu ah kingai ah, Pathian kha ei siamphat piak ding ah kha i chial ahi chun, zia hin dik thei ding ka gingcha pua. Pathian â kha Pathian kiang ah, ama'n a siamphat dingin Pathian kiang in don in pauchap leu hin uh, thu gen leu hin uh, zia chun Pathian thu, Bible i simnateu haw hi tawh le Bible i mu haw tawh a hung kituak thei diam ti hi ka ngaituana'n um ziakin zia thu hi poimaw ka sa ma ma ziang a. Ziak ah chun tuni hun ah hin gingtute haw hin hoi tak in ngaitua thak hitin u. Pathian cha i hina he zing in le, Pathian chate ahiloleh Pathian mite enkol ding ah chun nang leh kei hi Pathian ei guat ahi ti hi ngaitua thak leu hin ti hin, zia chun i het thei u ahileh, i paukam mat danteu le hung dik thei dingin ngaituana ka nei ziakin, zia chu ka vak gen hile phan tin. Zia ban ah chun, Lalpa, ka belamte, ti in hi bang mi tam tak in i gen sek a. Midang in chu a he diam chu ka he pua. Keima'n ka la het dan ah chun mi khenkhatte hin pauchapnate bang i nei a, Lalpa, ka belamte hi, ti ah, mipite kha ama a belampu, a neitu gual ah kigenna, ki-addressna ti bang hi a ki-introducena hi diam kha kilang in ka mu thei a. Zia chun eima haw hi dan ah kochuam mite le Pathian kochuam hi danteu ka gen gual khan, eimau hi belam i hiu a, zia belamte lak ah chun a puitu ding, belamte enkoltu ding, Pathian belamte puihuaitu ding ah guat bang i um a, thil jat chuam chuam ah hin Pathian in mihing hi guatna a nei a. La puitu dingte, thuhiltu dingte, a leh kochuam upa dingte, pastor dingte, evangelist dingte, ti haw bang hi Pathian in mi hi guatna a nei chiat a. Zia Pathian ei guatna kipat a khan ama belamte, a mite kha enkol ding ah Pathian ei guat ahi ti i het a poimaw a. Ziak ah chun zia chu helo ah, eima kha a lian pen ka hi tai, a puihuaitu pen ka hi tai tina khat nei tabang ah, paukam i vak mat uh. Lalpa, ka belamte, ti ah, eima kha a neitu gual ah kiphuandok kha, gingtu hinkhua ah hin, gingtu pau mal mat ding leh kochuam pau mat ding ah chun a dik zo na di aw ti bang hi ngaituana'n ka nei sek a. Zia chun zia thute haw hi ka ngaipoimaw ma ma zing a, tulai gingtute haw hin paukam mat dan ti haw hile i zil a, a kilawm lo i ti diam, Bible tawh kituak lo, gingtute haw hi Bible tawh kituak ah khawsa dingte i hina tawh kituak hin, Bible kampau leh Bible gen tawh kituak ah hinle kampaute haw hi i mat ding uh hi poimaw ka sa ma ma a. Ziak ah chun zia thute hi poimaw ka sa, Pathian cha sak ah i umnau a kipat ah, i thupi a kipat ah hin hi chu ka hung gen nuam a. Zia ban ah chun a Bible châng vak et ding le tamtak a um a, himaleh Bible chângte haw en lo in, eima'n i het thei dan dan in hi chu ka hung gen hi hen lang. Zia ban ah chun kochuam pau ding ah ka doilo ma ma khat chu ka hung gen kit nuam a. Jan lam dâk 7te, dâk 8te in Presbyterian kochuamte hi a tângpi'n i kikhawm sek a. Jan dâk 7, dâk 8te haw bang chu khua thim ma ma ahi ta. Zia chun nitâk i ti ding ahileh chu nisa tum ma, dâk 2, dâk 3, dâk 4 ti vel haw bang hi tu nitâk ti le hin chu kilawm ma ma in ka ngaitua a. Zia chun i lawi, i mission i zopteu, Mizoram Presbyteriante haw, lawipate haw, nu leh pa puitute haw bang, Lamka lam ah Pathian thugen hem leh kochuamte ve ah hung nau ah hin, a thugente haw i ngai ahi chun, jan in ah ti in, tu jan ah hin ti in thu hi a gen sek ua. Ei uh Manipur lam ah um ei Vaipheite haw hin i pau mat uh hi poimaw ka sak chu, khua thim ta, jan lam dâk 8, dâk 9, dâk 10 hileh tu nitâk, tu nitâk i tiu hi Bible thu tawh kituak thei in ka he pua'n. Zia chun a va sual mawng mawng hi tina lam pang hilo in, ka gen tak gual khan Khristian i hi ai leh kochuam pau kha i hawl uh, i mat uh a ngai hi tina ziakin, jan i ti phat leh Sam number 97na, Sam number 104na tawh, Siamtilbu bung 1 châng 16na chun jan thu kha a kigen a, Nang in thim la siam a, zia chu jan a kiti'n, jan a kiti, a kiti. Zia chun i Bible ah gingtute haw Bible Pathian thu hi i standpoint i ti diam, i dinnau, i kingaknau ahina tawh kituak a hin, Bible kampau ah hin thim la siam a, zia chu jan a kiti a ti leh, thim ah, khua hung thim ah, nisa hung tum ah khua hung thim phat ah chu jan hi mai sek ahi ziakin, zia chun tuni hun ah gingtute haw kua hita leu hinle Pathian thu i genna ta leh i holimna ah hin, jan a hung hi phat, khua hung thim phat leh chu tu jan ah hin ti leu hin uh, zia chun kochuam pau hi a hung dik thei diam ti hi ka ngaituana um a. Zia thu haw le, a leh lam ah gel ah chun bangmalo, thupi lo tak mai chu hi mai thei in a, himaleh i hi Pathian cha khat la hi, pastor hem, upa hem ahiloleh evangelist khat a hem la hina ah chun, la umna ding mun kilawmlo a te'n um inlang, la chiana ding mun kilawmlo te'n chia inlang, la holimlona ding ah, la holimna ding ah kilawmlo te'n holim lechin, zia chun nangma dinmun kha tawh a kituak lo gual in, Pathian cha i hina ah hinle paukam, Bible pau i ti diam, kochuam pau mat dik hi thilpha hina ti hi ka ngaituana'n a um ziakin, zia hi keima mimal ngaituana chun poimaw ka sa ma ma ziang a, zia thute haw hi ngaitua thak hitin u, i sukdik thei ua leh chu sudik in mang thei leu hin ti hi doi um ka sak ma ma ziakin, zia chu ka hung gen hileh phan tin, ban ah chun Pathian hepina ziak ah Pathian cha ei sak tâk hi a nasa na lawm lawm e ti ahi. Pathian hepina a nasat dan hi kua hem gen zo thei ah gen thiam thei ding? Mihing cha a ching a thiam, a mawl pen inle kuama chan Pathian hepina leh Pathian phatna leh Pathian i chung ua a phatna hi a gen zo thei ding a um pua. Khawvel ah hin lekhabu tamtak a um a, ahilo history tamtak le a um a, thu tamtak le a kigen a. Ziate haw chu a vêl a vêl ah i ngaithâk ah chun i khop ah i ning a tel a, i ngaitha pei pua. Himaleh, Pathian hepina thu leh Pathian thu hi vang mihing paukam in a gen zo thei pua, gen zo thei pua'n tin, gen le gen chim thei hi pua'n tin, tu leh kumtuang kumtuang tiang ah zia Pathian thu leh Pathian hepina hi ama chate cha sak ah umte chun i gen u, ama chu i pâk u, a pâkna la i sak ding uh ahi. Zia chun tuni hun ah hinle Pathian thu lopi zia leh Pathian hepina nasat dan hi khawvel in bang gual in gen hen lang, sui hen lang hile Pathian thu hi a suidok zaw ding leh gen zaw thei, ka gen zo tai, Pathian thu hi a hun tai, ken ka gen zo tai ti thei ahi pua. Zia chun mi tamtak in, tin vak gen kai ke ti, mi tamtak in Bible, Pathian thu i sim phat u le i hetsa sau, ahiloleh Pathian thu langsâl tak mai ti bang hile paukam hi i mang sek u. Hile ka ngaikhawk ma ma khat ahi, hoi tak in ei la ngaipiak un lang. Pathian thu i hetsa um puai. Mihing â dingin le an hi a poimaw ma ma zing a, zingkâl in i ne, nitâk lam in, jan lam in le i ne kik a, sûn leh, sûn vêl in le a lemchan dungzui in nêk theite bang i ne, eima gilpi vana ding ah hin i ne sek a, hi chun i kihi va a, i tha leh i kisuhat sek ahi. Pathian thu hi hetsa, baihatsa, ka zui tâksa ti hi um theilo ahi ti hi tuni hun ah hin gingtute haw hin i het thak u doi um ka sa. Zia chun ka he Pathian thu i hetsa sau, a leh Pathian thu châng kilâk tak mai ti a Bible châng bang i va sim u. Zia hile gingtute paukam ding ah chun kilawm ka sa pua. Pathian thu hetsa a um pua. Pathian thu hi bangtik hun lai le ngaithâk zing a, het zing ding hi a poimaw ma ma zing a. Zia chun Lalpa Pathian in le Israel mite kiang ah, a hotuteu kiang ah khan, la suan la pâkteu, la tu la chateu kiang ah zia hi la kihil sawn pek ding uh ti in thuthung thu a pia ahi. Zia gual chun eimau haw le Pathian thu hi kihil zel ah, kigenpiak zel ah, i lungthim u hi chi ah tu zel ding ah hin Pathian ei doi ahi. Hetsa a um pua. Zia gual chu Pathian thu hile hetsa a um thei chun, i taksa ah an haw hile khatvei chau ne tun u, thil dang mawng mawng ne talo in, zingkâl lam a hem, jan lam a hem ahin, ngawl in ahiloleh sûn vêl ah thil themthem i gilpi ma ding ah i hâtna ding uh i nêkteu haw le nêk lo, ne lo ta leu hin uh, tichun kichau ding ahi. Mihing chu kibuaise thei ding ahi, khenkhat vang vang chu hi, i hina ti diam, i hisêlna kibat lo ziakin. Zia gual chun Pathian thu hile hetsa sa a um pua. Het zel, ngaithâk zel, gen zel a ngai hi ti hi i vak gen nuam a. Zia ban ah chun Pathian hepina hi a thangsia ahi ti hi ka gen nuam kik a. Pathian hepina hi a nasa ma ma zing a, mihing chan i gen zaw theilo gual ah chun Pathian in ei hepina a nasat dungzui ah chun Pathian in ei hepina hile a thangsia ahi. Maw, tin gen hitiu. ahilo lam in a la ngai kiu inlang, Pathian in mihing ei siam a, mihingte chu khawsa khawm ding, ahiloleh numei pasal kichêng a, nu leh pa'n a kisiam dingin ei la guang a, ei la guan ahi. Zia dungzui chun pasal inle numei i ngai a, nungâk hoi i sak ma mate bang i ngai ma ma. Zia i ngaite kha, i ngai ziak ah khan, an leh tui le i ne thei pua. Kuama ei hetlo kâl ah khan, i nute, i suapite, insung mite'n ei hetlo kâl inle, zia i nungâk ngainu kha i an nêk hun lai inle i gel, i gel zing a. Zia chun kuama'n ei he phalo, ei khan lah i an nêk tui, i an leh i nêk i tui dawnte haw ei subuai hial i ti diam, dulo khop hial ah khan lunggim tak mai in zia nungâknu kha i ngai a. Zia gual chun Pathian hinle a thisan ah i ti diam, ei tatsa, ei hepi ma ma ziak ah, zia gual ah hepina lopi tak mai ah a cha ei hung vua tâk chu ei hepi ma ma ziakin, gitlona ahte, ahilo thilphalo, ama doilo gual bawlna ah kimang ding leh um ding ah chun Pathian in ei phal pua. Tangval in nungâk khat a ngai a, bangtik lai leh hemil theilo ah a um gual khan, na sêm hen lang, ahilo thil nêk thei tui tak tak ne hen lang, hilele a nungâk ngainu kha a hetmil theilo gual khan, Lalpa van Pathian hin a cha ah ei vua tate hi bangtik lai in ei hemil ngai pua. Numei i ngai tak, upate'n a la gen uh chu, i nungâk ngai tak chu a chung ah thosi a chal a chuk ding ziang le kiphal lo ahi, kithangsia ahi a ti gual ah chun, tuni hun eima haw le gitlona neucha khat i va hem, i va khoi ah i va bawl khâk ding hi Pathian hi a thangsia ma ma zing a. Pathian hi, Pathian hepina lam chun hepina hau ahi. Himaleh Pathian thîk thusia, pate gitlona le chate chung ah khang bangzat a hem tiang phuba la thei Pathian ka hi a ti gual chun, tuni hun ah hin Pathian, i Pathian uh hi, ei hepitu Pathian hi, Pathian thîk thusia, Pathian hepina hau, a hepite chung ah chun thil bangkim a bawlpiak a, a doilo gual bawl ah ama hepina kihetlosakte chung ah chun kumtuang kumtuang a lungnatna a dim leh a gawt ziang thei Pathian ahi ti hi tuni hun ah hin i gen nuam a. Zia chun Pathian hi hepina hau ahi dungzui in, Pathian hi Pathian thangsia, hepina thangsia nei ahi ti hi i het uh a doi um ma ma zing a. Zia chun kei le, keima'n le, nang la hem, kei ka hem ka he puai, kua hem khat chun le, zia gual ah a lawipa a ngai hem, a leh a zi ngai tak hem chu midang tawh va kipawl a, ahilole va ta khawm a, va khawsa khawm ding ah a phal lo gual chun tuni hun eimau gingtute haw hile, Pathian in zia khawvel ah hin gitlona zat chuam chuamte, sualna zat chuam chuamte, tuni hun hin a mal a mal in gen seng puai tin u, khawvel sualna tamtak a um hi. Ziate haw zosia chu tawh khawsa khawm a, ahileh kipawl khawm a, lawi pha tak ah kinei ding ah chun Pathian in ei phal puai. Ziate haw tawh kipawl ding ah chun ei thangsia ma ma hi ti hi ngaituana nei hiten u. Zia hi gingtute haw'n i het ding a doi um ma ma zing a. Zia chu, zia hi i hetlo ziak ua hin gingtu hinkhua hi i mat khial khawlaw thei sek a, ahiloleh zalen i hina, i dan ama i gen tak gual zalen i hinau hi Pathian doilo gual ah i mat khâk ding hi thil tizat um tak ahi ti hi he zing kawm in, tuni hun hin Pathian cha, ahiloleh Pathian dawngmanu, Pathian zi ti in le gen ta leu hin, thil umdan chu a kichetna ding ah chun, zia gual ah chun nang in le la zi hem, la nungâknu hem, la lawi la pai pha hem chu, la nu la pa hem chu, thilphalo bawl ding ah, thilphalo bawl ding ah la doisak lo gual in, la thangsiat gual ah khan Lalpa Pathian hinle tuni hun ah hin nang leh kei ei thangsia ahi. Mi thildang tawh kivop dingin ei phal puai ti hi i het nung a doi um ma ma zing a. Zia chun hoi tak in ngaitua tin u, gingtu hinkhua hi i siam thak uh a poimaw ma ma zing a. Tulai ah hin hoi tak in keima ngaituana leh keima mimawl hinkhua hin ka ngaitua sek a, i gingtu hinkhua, kochuam hinkhua hi ka en vel a, kei ka hi, kei chu ka gen, ken ka gen tak ziak ah chun kei chu ka famkim hi tina hilo in, himaleh gingtu hinkhua hi hawmthawna tamtak ka nei sek a. Zia chun i gingtu hinkhua hi i kihemil sek ua, Pathian cha i hinau, Pathian kochuam i hinau, le Pathian belam i hinau leh Pathian in ei koina leh Pathian in ei hepinate haw hi i hemil sek ua, zia kipat ah hin Pathian doilo gual leh Pathian in, Pathian thangsiat siat ding ah hin hinkhua i mang kha thei sek uh ahi ti hi i gen nuam a. Ziak ah chun Ziak ah chun Pathian hepina a nasat dungzui ah khan Pathian lungnatna hile mihingte chung ah hin nasa ding ahi ti hi i gen nuam ahi. Tuni hun kingaitua i tiu. Pathian in ei hepina hi a nasatna lawm lawm e a ti. Tuni hun ah ka gen nuam chu Pathian le ama ngaisak lotute, ama hepina phatchuampi lote chung ah hin a lungnatna hi a nasatna lawm lawm ding e ti hi ka gen nuam ahi. Kingaitua i tiu unaute haw. Tuni hun ah hin Pathian hepina kha bang hem la phatchuampi lo a, ngaisak lo ah la um ahi chun, dan ni tak leh nang â dingin Pathian lungnatna la chung in hung tung intin, zia chu kuamacha a phelmit thei ding leh Pathian lungnatna thotâng thei ding kuamacha um pua'n tin, la nu hem, la pa hem, la lawi la pai, la gualpha a leh la insung mite haw'n le Pathian lungnatna kipat khan hung hukdok thei pua'n tin, zia hun pha la nei lai ah nangma Pathian a kipat, Pathian lungnatna kipat ah la kihukdok lo ziak ah khan kuamacha hung hukdok thei ding umlo ziakin tuni hun ah hin, tu hi hun pha, tu hi hun doi um ahina tawh kitot ah hin Pathian lungnatna kipat a Pathian hepina phatchuampi dingin i kichial in i va kihetsak hileh pha'n tin, ziak ah chun Pathian hepina a nasat ma ma ziak ah chun Pathian chate i hi tau ti hi i gen nuam a. Ziak ah chun tuni hun ah hin gingtute haw hi zia khawvel ah khawsa i hina tawh kiton ah hin bang gual ah khawsa a, bang gual ah um zel ding hem ti vang chu i he pua hi. Tu hun sâng ah haksatna, gingtute sukgentheina, nêklo châklote, do leh gâlte, ahilole maltat ah thim theina tiang hilale i chung ua le hung tung thei ahi. Bangmakim chu Pathian lemguat leh Pathian guanggalna ahi ziakin mihing in pumpêl thei pua, bang gual ah um ding hi vang tu ta di hin i he pua a. Himaleh dan ni tak leh Lalpa Jesu Khrista a hung kilat a, a mithiangthote haw a hung puikhawm ni phat le, zia ni tak chule Lalpa Jesu Khrista kiang ah chun nuam tak leh kipâk tak ah ama chu ahi gual gual in hechian in, ama chu ahi gual gual in muchian in, zia chun laitual i ti diam leng ding i hi tau hi ti hi Pathian thu i simnau khan ei mudawsak a. Zia dungzui ah chun zia gual ah Pathian cha sak ah um a, Pathian cha hina chang tate le Pathian ah hinna nei tate chu zia khawvel buaina leh haksatna jat chuam chuam a tam a. Bible ah i mu gual in, Thupuan ah i mu gual ah hin, mi tamtak chu thisan sua ding ah kalsuan hat, kalsuan ah, thil pha lam mawng mawng ngaitua lo ah, thilse lam mawng, thilse lam ngenchang ngaitua ah hinkhua i ti diam, lunggêlna nei bang hile i tam ta. Ziate haw zosia sualnate haw lak ah chun zia gual ah Pathian cha hina nei a, Pathian ah kinepna neite chu i Lalpau Jesu Khrista i Pathian a thiangtho a, zia ama thiangtho gual chun ama le a kisuthiangtho sek ui. Tuni hun ah hin eimau hi zia khawvel buainate, gitlona i la pukna tate, a leh i midem hatnate, a leh thil jat chuam chuam ah mihing in i sualna i nei a, i sualnateu le a kibang pua'n tin, i hatlonateu le a kibang pua'n tin, himaleh zia gual ah Pathian â ding ah i titlonateu leh i bawlhlawna zosiateu kipat ah khan i kisuthiangtho un, i kisuhat zel ding uh ahi ti hi tuni hun ah Pathian thu chomcha i vak gen um uh hileh pha'n tin, Pathian in a thu thiangtho i sim thâk u le i vak gente haw ngaithatute zosia â dingin mal ei sawmpiak ta hen. Amen. Hepina thil bangkim hi thei chu.